Atardecer extremeño, de Venceslao Mojedas Ramos. Muriendo está la tarde, una tarde estival, cálida y lenta, que agoniza sobre los curvos montes, dejando tras de sí purpúrea huella. El sol es una herida redondamente abierta en el costado de esta tarde tibia y pone en el azul mancha sangrienta. Las vaporosas nubes, amorfas y grotescas, asemejan gigantescos algodones, rojizos coágulos de sangre fresca. Del alto campanario de la vetusta y gigantesca iglesia, cual penas hecha sonido, lanzan las campanas sus notas trémulas a la oración, tocando una grave y prolongada queja. El aire cristalino de la tarde tranquila y soñolienta se puebla de metálicos murmullos, de campanas y de aves bullangueras que habitan en los huecos de los muros, bajo las rojas tejas. En la cuadrada plaza algunos niños juegan, sembrando el suave viento vespertino de fresca risa y de voces tiernas. Una viejecina de cabello níveo y negra vestimenta atraviesa la plaza lentamente, con un cántaro de agua en la cabeza. Por los lejanos campos de blanquecina senda van regresando lento los rebaños, envueltos en nubes polvorientas, con metálica música de esquila, cual suave lluvia de sonoras perlas. Por entre los oscuros encinares, polvo y su voz sobre su piel reseca, sobre sus lentas bestias encorvados, vuelven los segadores de la sierra. La curvatura azul de las lejanas sierras extremeñas se va difuminando lentamente tras una leve gasa cenicienta. La tarde muere silenciosamente, su faz azul se tiñe de violeta y el cielo, antes alegre, se viste con un manto de tiniebla. Allá, por el oriente, ya se asoma la luna amarillenta, con cara de una niña avergonzada que va por vez primera a una fiesta. Así no son los ocasos extremeños, así no mueren las tardes de mi tierra, dejando en el azul rastro sangriento y en el alma una estela de tristeza, tristeza que la marca que queda cuando pasa la belleza ante un alma sensible que sabe captarla y comprenderla y vibra cual junquillo leve al viento, cual una humana antena. Así no son los ocasos que con amor mi corazón conserva.